puer vun iech hu sech en Hamburger vu mir gewënscht an dowéinst maachen ech elo mäi Pefferburger mat engem spicy Coleslaw derbäi. Fir mäi Burger brauch ech Rëndsgehacktes, Speck an en Ee a ganz wichteg, Peffer a Moschter. A fir mäi Coleslaw brauch ech bësse Kabes, Wuerzel a Mayonnaise. Jo, an ech fänke mat menge Patties un. Ech hunn hei 250 Gramm Rëndsgehacktes, dat geet duer fir zwee Burgeren. An dobäi kënnt dann elo en Ee, e bësse Chapelure an ech maachen natierlech och nach e bësse Salz derbäi an och e gudde Flapp Moschter. An da kann ech dat Ganzt elo scho vermëschen. An ech hu lo e ganzt Ee derbäi gemaach, mee normalerweis géif ech een Ee op 500 Gramm man. Mee bon, also ech konnt et jo lo schlecht hallef maache, gell? Dann ass et eben lo e bësse méi en eeëge Burger. Ok, an da lo muss een d'Hänn huelen. Dat heescht als éischt besser mol gutt d'Hänn wäschen. Ech hunn dat grad gemaach. An da maachen ech zwee Burger Patties hei aus menger Mëschung. Ongeféier zweemol 125 Gramm. Ok, mäi Patty. An dir hutt sécher gemierkt, ech hunn nach guer kee Peffer a mäi Burger gemaach. An dat ass, well bei mir elo de Peffer ronderëm kënnt. Eng richteg krass Pefferkrutt. Also dat doten ass näischt fir Leit, déi kee Peffer gär hunn. Also dat heiten, dat si lo einfach schwaarz Pefferkären, déi ech kuerz zerstampft hunn, fir dass se nach e bësse graff sinn. Mee dir kënnt se awer och ganz einfach aus der Peffermillen huelen. Kann ee selbstverständlech och vill manner Peffer huelen oder eng aner Gewürzmëschung. Zum Beispill kann een et mat Thym maachen oder mat Oregano. Mee ech hunn et ebe gäre wann e bësse peffereg ass. Ok, a meng Burgers déi kënne elo kuerz nach an de Frigo a wärend där Zäit maachen ech mäi Coleslaw. A fir mäi Coleslaw hunn ech hei schonn gerapptene Kabes, Wuerzelen an och eng Ënn an déi schneiden ech elo ganz ganz dënn. An ech huelen ëmmer am léifsten fir d'Ënn ze schneiden eng Mandolin, fir dass och wierklech ganz ganz reng gëtt. Mee et kann een natierlech och op der Hand schneiden, guer kee Problem. Muss ee mat der Mandolin nëmme wierklech op d'Fangeren oppassen. Dat kann da lo alles an eng Schossel kommen. An éier ech lo meng Mayonnaise derbäi ginn, masséieren ech nach eng Kéier dat Ganzt mat mengen Hänn. An dat kléngt lo komesch, mee et gëtt en Trick. Dee Kabes ass am Moment nach ganz, ganz haart. A wann ech dee lo mat den Hänn eng Kéier fest masséieren, Da gëtt e méi mëll, dat heescht da komme seng ganz Jüen eraus. Jo, mäin Dressing deen ass wierklech ganz einfach. Ech huele fäerdeg Mayonnaise mat e bëssen Esseg fir e bësse méi saierzeg ze man an dann mäi secret ingredient, Sriracha Sauce. An dat hei ass eng schaarf Chili Sauce, déi an Asien ganz beléift ass an déi kritt een awer an all Geschäft ze kafen an déi gëtt deem Ganzen e bëssen e knueweleke schaarfe Goût nach. Yum. Ka schmaachen. Mm, mhm. Okay, okay, oh, okay. Mega scharf. Oh, okay, ist gut. Dat mat mengem Pefferburger zesummen. Okay, gëtt e schaarfen Dag haut. Da kann dat lo derbäi kommen. Okay, an da gëtt et lo ëm Frying Action. Als alleréischt Bacon. Maja, ech hunn hei zwee Stécker Speck, gereecherten. Dee broden ech elo mol fir d'éischt un. An elo wou de Speck bis ufänkt brong ze ginn, kënnt nach eppes ganz Extraes drop, an zwar Maple Sirop. An dat gëtt deem Ganzen dono eng kleng Séisst an eng karamelliséiert Nott. Dat hunn ech a Kanada kennegeléiert, deen do Trick. 't ass dekadent, mee gleeft mer, 't mécht de ganzen Ënnerscheed duerno. An zu gudder Lescht ginn dann och nach meng Burgers ugebroden. Jo, also ech broden e kuerz op der enger Säit un an dann dréin ech en ëm. An da kënnt do e bësse Moschter drop. An dann decken ech och nach d'Pan kuerz zou. Jo, an de Burger brauch ongeféier sou 4 Minutten op all Säit, mee et hänkt ganz dovun of, wéi dir e gären duerch hätt. Ok, da brauch ech lo mäi Burger nëmmen nach z'assembléieren an da kann ech iessen. An dann ass mäi mega yummy homemade Burger scho fäerdeg. Allez, stay home a stay happy!